tindi go buy that idea onyanjiro toto yeah na wanjiro yes na bwadrifa yo te banga wasi atikir kurmaiga nga because umpunga tar como support ai tindi go because na tu aso second yani 2022 tu aso nari umpungo obiri aso sta mu ya kabere chibaranjiro chiagendete chiribo basi nchiara ne bareri weta aga na musora ya gosoka ogembo ose ya onye ya tenga ke ya rutaro bono go basi atigiru because onye ndiria atennete tegendera na para nere bogerero biri sana kurwari bosanza iguru timaidinga kia sari yaroko ya baronje chusiga something like that ose na gendrete ari karokwana nyamache otiri iguru eparerie kwanda yachi gosoka nyacheki ya era kero na ruta so iri ne yende nere ga ego chosoka nyanguso nere ya era that time chiare ngenga kia uru chikagenda bakachikara ego I don't think nga ebintu mbere bitikarte maega nga because aya le abantu ngibatar ko CDF wera because kero biya tar como support CDF ngia kore acha bobasi ekikerenge ekimanye teneke kikerenge to na kero ngige na ngige gocha bake county ekimanye tenkiringa ekero ebintu bibekire sepache ngambire byabo basi kweka biche pati epa echibesa chitikarte national government echikonda chikaunti chire 15%. 85% no chitikatara ruguru ekero kurusi CDF were 2.5 igo chindi chitikarte ni chinyinge mono chire to the disposal ye president onero wanja kaki ntumege ntugetari ntumege bono koba close nere nkogera kuri gento gete onyoro tumire ekina kiyo ke advantage yoko bange badata wese birengete nga erichi kuri begete ngebiro bigo ikabikora turwe budget ukabiro bikora bikora Gotindo chinga omuntu naite obiringa nga bintu gete mbira konga because he's not supporting the government yani the president no ebi CDF no CDF no nanda karo weto bas na boko kwa ntwa tanga ki obirio orule iruka chipasa orule buya am tindi mo basinje ayisingira mo basinje no basna the same way whatever kitutu chaje south as my brother Anthony Kibagende epara akera Anthony Kibagende aso epara ne raria kuru nyakoe yagenda bakamarani bawo chuba tumerana na chabeti ali yasaguru kuititi moino ekera Kibagende aso na ruta aso epari ko nyotera lakini bono yakoreki yes epara ne rega ochi nyabururu ali gonyore tarengo njarosu bono ngaki ichare korosu engaki because Anthony Kibagende ariko egento kere budget ko kakakor ekor inchi ento nta kuirura okobange no mon oyotenerete advantage yoko konyora ne ringa ase chirichira ese disposal ase koboko na wakonyoro kurutere kende ekina yoka inere advantage akwa commenta obanda pa ge budget ebege tuchubo ekina ge kitoba tabarene ngaki bono rorio ngirorio ramokore omaide